obchodzimy w tym roku 229. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Ta ustawa zasadnicza zatwierdzona przez Sejm Czteroletni w 1791 roku była efektem pracy i zabiegu stronnictwa, które dążyło do zreformowania ustroju Rzeczypospolitej. Konstytucja wyrażała nadzieję Polaków na wzmocnienie państwa, władzy królewskiej i wojska, a także nadanie praw mieszczanom i poprawy sytuacji chłopów. Uchwalając Konstytucję 3 maja, posłowie Sejmu Czteroletniego podjęli próbę ratowania Rzeczypospolitej. Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niech żyje król kochany. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niech żyje jest król kochany. 1791. Wielkie dni przeżywa Warszawa. To już 4. rok obraduje w stolicy Sejm zwany czteroletnim lub wielkim. Toczy się zacięta walka o losy Polski. Bo dalej tak być nie może, aby ci, których obchodzą tylko prywatne sprawy, mogli rządzić państwem. Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy ciebie piosenko, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, 3 maj, u Polaków Bogi raj. Witaj maj, 3 maj, u Polaków Bogi raj. Nie żon braci naszych cisną, gruszność w ręku króla spała, a w tym 3 maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, 3 maj, u Polaków Bogi raj. Witaj maj, 3 maj, u Polaków Bogi raj. Trzeci maja radość budzi, w ten dzień wolność łączy ludzi. W całym kraju wiszą flagi, to jest święto wielkiej wagi. Defilady w każdym mieście, sztandar w górę, hej, podnieście. A na piersi orzeł biały, dumny ze mnie Polak mały. 27 kwietnia 1792 roku przedstawiciele opozycji magnatyckiej podpisali Akt Konfederacji, który potem ogłosili w miasteczku Targowica na Ukrainie pod fałszywą datą 14 maja. Akt ten nie uważnił Konstytucję 3 maja i działalność całego Sejmu. Pomimo stawienia oporu wojskom rosyjskim pod Zielenicami i Dubielką nastąpił ogólny odwrót wojsk polsko-litewskich w stronę Wisły. Król jednak od początku traktował wojnę jako demonstrację wojskową. 24 lipca przystąpił do Konfederacji Targowickiej oraz nakazał zaprzestać działaniom wojennym. Skutkiem przegranej Polaków był drugi rozbiór Polski w 1793 roku, a następny w 1795 roku. Trzeci rozbiór, który odebrał Polsce niepodległość na 123 lata. Rozwiń skrzydła, orle białe, i koroną złotą świeć. Do przeszłości Polski całej w sercach naszych miłość wzmieć. Srebrno pióry ptaku nasz, ty nam drogi w przyszłość wskaż. Chrobrych myśli i maja brzask wykuć czynem w polski blask. Rozwiń skrzydła, orle białe, szybuj w niebo. Słońce leci, wolny, silny, w pełni chwały. Siłę polskiej woli mieć, ducha Polski wciąż odradzać. O Boże, Ty mocy daj i ludzkości drogę wskazać. Tak ślubuję w 3 maj.
Tyle razy pragnęła wolności, tyle razy tłumił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, a jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał już po, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, a jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.